Килте лармалли тапхӑрта банксем, вӗсен филиалӗсем яланхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта банка пырса ҫӳрекенсен тӗрлӗ ыйту сиксе тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков видеокӗпер мелӗпе регионти банк филиалӗсен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлнӑ тапхӑрта банксем, вӗсен филиалӗсем ӗҫлеме пӑрахмаҫҫӗ. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура пӗрремӗш вырӑнта банксенче вӑй хуракансемпе унта пыракансен сывлӑхне сыхласси. Паян клиентсем ытларах ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе тата пенсипе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тата ытти тӳлевсене те шута илмелле. Вӗсемпе те чӑрмавсем пулмалла мар. Чылай чухне филиалсен ӗҫӗ-хӗлӗ тӗп банксенчен килет. Россельхозбанкӑн регионти филиалӗн ертӳҫи Ирина Письменская палӑртнӑ тӑрӑх, чылай хушма хуҫалӑхӑн панӑ кредитсене тӳлемелли тапхӑр ҫитет. Ҫавӑн пекех ҫурхи ӗҫсем пуҫланнӑ май 100 ӗҫченне хушма пулӑшу кирлӗ. Ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла. Малашнехи ӗҫ йӗркине палӑртмалла. Карантин тапхӑрӗнче ҫавӑн пекех Сбербанк филиалӗн те кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Тӳлеве вӑраха хӑварас тесен созаемщиксенчен ятарлӑ документсем пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Анчах та изоляци тапхӑрӗнче ҫынсем банка пырса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе онлайн мелӗпе йӗркелемелле. Паян ку ыйтӑва татса пама тӑрӑшаҫҫӗ, ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – пӗчӗк услама пулӑшу кӳресси. Банксем патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тан хӑйсен пулӑшу программисене те йӗркелеҫҫӗ.